ХӀара кадр хьенан ду те хӀинца? Аллах, Дела! Хьа, оцу мад манаш ду. Я, спецсигнал ю, спецсигнал я. Нарушать деш, красный, ца красный, дӀахӀоттуш. Аллах, Дела, собар де, хьан мила сан телефон? Собар де, а машина киос воху сан. А телефон. Ас хьуна кехча айса дӀало, хьан мила сан машен чу кхийна боху ас хьуна. Собар де, йо. А, луш дац, собар де, вай механа ло бохуш. Любой кеха дӀало, хьан мила сан. Аллах, Дела, хьуна проблемаш хир ма яц, аса ма яц. Давай, хьуна любой кеха дӀало. Э, чё, мад манаш ду? Аллах, Дела! Спецсигнал я, чё, машин, машин. Амета, этикетка шу. Давай, давай, похуй. Ика пармо, дуьйцу шука. Всё, вообще сотрудник, ца сотрудник, разница яц, во, во. Боя, иш боя. Эй, системе. Я ебала вашу и вашу систему. Да Аллах, ас бо Аллах. Всё, дика ду. Ма чӀогӀа уверенно къамел до кхо. Ве.